arong kar biang long pini larmazan ke lo ilitum kar biang long pen kite thangklong lun kana puru share production labang so production pen non kimi lun kana jan video idum prapjin pen lalong ida prang po alun kana jan men ke lo o korpi tutang te pini labang so lun kana jan puthak le tum labang so larmazan pen lang iglonang tutang te a video le start iglonang labang sulun kana jalong itum chapajan te iglong po kite thangklong actress alang le men ke sami mir militeron pi alang li phanele tum labang sulun kana jalong alang chapajan te iglong po lapen labang sulun kana jalong chapajan bang pu mate tournament ke thare generation hanse mate kece thangklong amen jinu block alang li phan sta militum labang sulun kana jalong alang chapajan te iglong po o korpi labang sulun jir phan kilon ikatum belai khen lo litum kar biang long pen kece thangklong oi kimi pen asingatum sonjit ronghang lapen akang sahi pi alang tuma sei pen silitum labang sulun jir mate lun kana jalong itum ajui long po o korpi labang sulun kana jan mate visual bam phan direction ponji abang fomen ke jorson be lapen labang sulun kana jan phan mohorkem dunji abang fomen ke basista hanse lapen producer abang pi men ke prima teron pi iltun labang sulun kana jan mate visual bam itum prapjin pen share production youtube channel lon tum langlo ingta prang po lo selitum full video le chonghong ding lona natum nason arni bang iltum kar biang long pen kise thangklong mate actor actress adulang verite natum handshake channel usan subscribe non lapen like stamina pining non lapen comment nang tona pining non pini ramzan classic kang ton lo kur wang thu